Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуракансем! Вӑрантӑр-и? Паянхи куна пирӗнпе пуҫлама хатӗр-и? Хатӗр пуль тесе шухӑшлатпӑр та сире сенкер экран ҫывӑхнерех пулма чӗнетпӗр. Сенкер экран сассине те хытӑрах ӳстерме ан манӑр, мӗншӗн тесессӗн эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паянхи куна пуҫлаканӗсем вара эпир, Вася Васин, Юлия Адюкова. Ҫапла эпир яланхи пекех сире хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелес тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та эсир те ҫак хаваслӑ кӑмӑл-туйӑма пиртен ярса илсе йӑл кулма ан манӑр. Паллах, паллах, паллах. Ире эпир яланах хастаррӑн пуҫлатпӑр, маттуррӑн пуҫлатпӑр. Хӑвӑртрах сире вӑратма хистетпӗр. Халӗ вара меллӗ самантпа усӑ курса юрӑ итленӗ вӑхӑтра чей е кофе ӗҫме аван. Ҫавӑнпа та пӗр тӑхтаса тӑмасӑрах йӑлана пӑсмасӑр эфира илемлӗ юрӑ кӑларатпӑр. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа Шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм ман санпа. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Юратса паллашрӑм эп сана курсан, Канӑҫа ҫухатрӑм ҫав ҫурхи кунра. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ӑшшӑн калаҫасчӗ пӗр чӗлхе тупса, Шӑпчӑк пек юрласчӗ ман сана савса. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Хыттан ыталасчӗ чун савни сана, Эсӗ манӑн тусӑм, ҫухалми сана. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗре. Ҫӗнӗ кунпа та паллаштарас килет, паллах ӗнтӗ. Паян Раштавӑн 17-мӗшӗ. Кам манса кайнӑ, паян мӗнле кун-ши тесе ҫапла ас илсе выртать, тепле те вӑранса ҫитеймест. Вот сире тӳрех ҫапла тертленмесӗр, ним тумасӑр тӳрех аса илтеретпӗр. Паян Раштавӑн 17-мӗшӗ. Кӗҫнерникун. Кӗҫнерникун. Калама манса карӑн. Ага. Ҫӗнӗ ҫулччен. 15 кун тӑрса. 15 кун. 14 кун. Нумай мар ҫапла. Эсир вара, туссем, хӑвӑра. Мӗне пула маттур тесе калама пултаратӑр, хӑвӑра хӑвӑр ырлама пултаратӑр кӑҫал. Ҫав тери чаплӑ ӗҫ тунӑ пулӗ-ха. Кам та пулин тен ҫӗнӗ ҫурт хӑпартнӑ, кам та пулин унта вӗренме кӗнӗ, кам та пулин вӗренсе тухнӑ, хӗрлӗ диплом алла илнӗ. Ҫавӑнпа нумай-нумай сӑлтав пур пурнӑҫра. Хамӑра хамӑр маттур теме пултаратпӑр эпир тепӗр чухне. Вот эсир те калӑр пире, хӑвӑра мӗншӗн маттур теме пултаратӑр? Ҫырса пӗлтерӗр пирӗн пата, вот кӑҫал тен эсир чӑннипех те пысӑк ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫак ыйтусем тавра калаҫӑпӑр та эпир паян сирӗнпе, хисеплӗ телекуракансем. Ҫавӑнпа та пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелсене те аса илтерсе хӑварас килет. Эсир пирӗнпе интернет уҫлӑхӗнче ВКонтакте социаллӑ тетелте Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче ҫыхӑнма пултаратӑр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр, ҫавӑнпа та халех телефон алла илӗр те хӑвӑр мӗн шутланине пирӗн ушкӑнри юлашки пост айне ҫырса пӗлтерӗр. Мӗншӗн эсир маттур пулнине пӗлтерӗр пире, мухтанӑр. Вот паян кӑштах мухтанса илме те пулать, паллах ӗнтӗ. Пурте вот ҫывӑх ҫынсем, юнашар ҫынсем асӑрхаччӑр тесе тепӗр чухне вӗсене кӑтартмалла. Мӗншӗн эпир маттур-ха ҫакна пӗлтермелле? Вот вара вӗсем те туйса илӗҫ, вӗсем те пырса алӑ тытӗҫ. Алӑ тытмасан та, ыталаса илмесен те, лӑпкаса, ҫурӑмран та пулин лӑпкаса илсе «Маттур эсӗ, Ваҫҫа!» тесе калӗҫ. Паян сӑпайланса ларма кирлӗ мар, юлташсем. Паян пирӗнпе уҫҫӑн калаҫӑр, тархасшӑн хӑвӑр ҫак ҫул, 2020 ҫулта мӗнлерех ӗҫсемпе палӑрнӑ? Йӑлтах ҫырса пӗлтерӗр. Вӑхӑтне те паратпӑр, унччен вара кунран кун рубрика паянхи кун мӗнлерех пулӑмсемпе пӗлтерӗшлӗ пулнине паллаштарма васкать. Раҫҫейри ҫӗршыври хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен стратеги пӗлтерӗшлӗ ракета ҫарӗсен кунӗ. Раҫҫейри фельдъегер хӗсметне йӗркеленӗ кун. 1929 ҫулта Успени чиркӗвне хупса музей, вулавӑш тата вулав залӗ уҫма йышӑну кӑларнӑ. 1986 ҫулта Чӑваш Республикинчи тата Шупашкар хулинчи сывлӑха сыхлас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн куҫ микрохирургийӗ комплексӗн ертӳҫине Святослав Федорова Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни сумлӑ ятпа чысланӑ. 1993 ҫулта Улатӑрта Илле Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн уйрӑмӗ уҫӑлнӑ. 2007 ҫулта Мускаври Чайковский ячӗллӗ концерт залӗнче Раҫҫей правительствин Раҫҫей чунӗ премие тивӗҫнисене чысланӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн республикӑн тата Раҫҫейӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Уяв фольклор ансамбле пуҫараканӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн профессорӗ Зинаида Козлова та пулнӑ. Вот Юля бледни. Эп хама маттур тесе калама пултаратӑп. Мӗншӗн паян иререх вӑранса ӗҫе килнипе? Куллен ирех тӑма пуҫларӑм вӗт. Эп кун пек ир тӑнине астумастӑп. Эсӗ вара хӑвна мӗншӗн маттур теме пултаратӑн? Кӑҫал эс ҫапла вот пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунах пулӗ. Мӗншӗн, мӗншӗн тесе шухӑшласа лартӑм та халӗ. Эпӗ яланах хама маттур тесе калама пултаратӑп. Енчен те семестра сессине пилӗк паллӑпа хупсассӑн. Халӗ манӑн Хальлӗхе пӗрре те ун пек пулман-ха. Хальлӗхе кашнийӗнчех ҫапла пулнӑ-ха. Яланах Яланах ҫапла пулнӑ-ха. Сан ҫине пӑхсан тӳрех курӑнать. Маттур ҫын. Пӗлместӗп ӗнтӗ, мӗнле каламалла пуль. Вот куратнӑ, эпир куратпӑр. Тата пӗлетне, мӗншӗн эпӗ кӑҫал маттур пултӑм? Эпӗ кӑҫал кун пек ҫав тери сайра хутра пулнӑ, тӗрӗссипе каласан, ача чухне анчах вӗрентекенсемпе, вот шкулта пӗрле вӗренекенсемпе. Эпӗ кӑҫал вара хам тӗллӗн, хам пуҫпа тухса куртӑм ҫут ҫанталӑка. Вот. Ой-ой. Аха, ҫапла ҫӗр выртса, ҫапла илтӗм те эпӗ палатка, палатка лартрӑм унта вӑрман варринче. Ну, эпир, паллах, туспа кайрӑмӑр ӗнтӗ иккӗн. Пӗччен мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех ҫитӗнсе ҫитнӗ пулин те, пурпӗрех ну, хӑнӑхманран-и, кӑштах шиклентерет. Вот ҫавӑнпа эпир иккӗн кайрӑмӑр ҫапла вӑрмана, вӑрманта ҫӗр каҫрӑмӑр, питӗ интереслӗ унта иккен, каҫхи вӑрман вӑл хӑйне евӗрлӗ. Вот ҫавӑнпа маттур теме пултаратӑп. Мана питӗ килӗшрӗ ҫак ҫут ҫанталӑка тухса курмалла, ытларах ҫӳремелле. Апла санӑн ӗмӗт пурнӑҫланнӑ, тахҫанхи ӗмӗт пулнӑ пулӗ-ха ӗнтӗ ку. Паллах, халӗ пӗлетӗн-и, час, час, часах тухса ҫӳрес килет малалла. Ну, халь ӗнтӗ хӗлле тухас, тухма йывӑртарах. Анчах та ҫуркунне ҫитсен, вот ҫуллахи кунсенче тухса кӗмелле. Хӗлле те, паллах, вӑрмана уҫӑлса Уҫӑлма, уҫӑлма кайма пулать-ха ӗнтӗ, анчах та йӗлтӗрпе питӗ лайӑх пек туйӑнать мана. Чей илсе кайсассӑн ҫапла илемлӗ ҫеҫ ярӑнса ывӑннӑ хыҫҫӑн чей ӗҫме те питӗ лӑпкӑ, лайӑх. Аха, чӑннипех те тенӗ вот шӑнса кайсан та тӳрех ӑшӑнма та майсем пур. Эсир те, туссем, ҫырӑр-ха пӗлтерӗр, мӗншӗн эсир маттур? Акӑ виҫӗм ҫул эп хама ма маттур теме пултараттӑм. Ун чухне эп фотоаппарат ҫине вот халь ҫӗнӗ йышши фотоаппаратсем вӗсем тӗкӗрлӗ ӗнтӗ, зеркальный тепӗр майлӑ. Вот ҫакӑн йышши фотоаппарат ҫине кнопка пусма вӗрентӗм. Питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ мана ҫак ӗҫ. Ӗҫ темелле ӗнтӗ ӑна. Вот. Эсир те пирӗнпе ҫыхӑнӑр, вара эпир сире маттур тесе калатпӑр. Ага. Тепӗр маттур, маттурлӑха палӑртмалли тепӗр самант ҫакӑ пулӗ. Халь ӗнтӗ маттур юрӑҫсем маттуррӑн анчах савӑнтарӗҫ маттур телекуракансене. Хальлӗхе гороскоппа паллашмалла самант Чи малтанах паллах, паллах, паллах. Халӗ маттур журналист Милена Алексеева хатӗрленӗ кӑларӑмпа. Маттур кӑларӑмпа. Паллашатпӑр. Гороскоп куратпӑр. Сурӑхсен паян укҫа тӑкаклама кирлӗ мар. Кирлӗ япала туянма пуҫтарса хурсан аванрах пулӗ. Ҫул ҫинче тата килте асӑрхануллӑ пулӑр. Малашлӑх ҫинчен мӗн шутланине ӗҫре пурне те каласа пама кирлӗ мар. Вар-хырӑм ан ыраттӑр тесен пӗлсе апатланӑр. Вӑкӑрсем паян тӑрӑшса ӗҫлени усса пырӗ. Темтепӗр тӗлӗнмелле шутласа кӑларма кирлӗ мар. Уншӑн укҫа чакарса парас хӑрушлӑх ҫук. Каҫхине канлӗн килте илемлӗ фильм курсан аван пулӗ. Йӗкӗрешсен паян сывлӑха упрамалла, апата пӗлсе ҫимелле. Хӑвӑрӑн начар енсем сывлӑха хавшатни ҫинчен пачах та манма кирлӗ мар. Инҫе ҫула тухма ӑнӑҫсӑр кун. Раксен паян тавлашуллӑ саманта лекес мар тесессӗн пуринпе те хутшӑнма кирлӗ мар. Ӗҫсене васкасарах пурнӑҫлас пулать. Кредит илме, кивҫенсене парса татма, хаклӑ япаласем туянма ӑнӑҫлӑ кун. Арӑслансем нихӑҫан та паянхипе укҫапа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парса курман. Паян сире кӑмӑллӑ тӗлпулу кӗтет. Калаҫу командировкӑна кайсан пулса иртес паллашу ҫинчен. Хӗрсене паян канӑҫлӑ та лӑпкӑ кун кӗтет. Куна ҫемьери ҫынсемпе канса, выляса, пулӑ тытса ирттерӗр. Ӗҫ ҫинчен сахалтарах шутлӑр. Тарасасен паян кивҫен укҫа ҫывӑх туссенчен те илме юрамасть. Епле илес тесессӗн те хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Часах хӑвӑра та укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Скорпионсен умне паян нумай хуравсӑр ыйту тухса тӑрать. Тӗрлӗ ӗҫлӗ хутсене тимлӗ вуласа тухмасӑр вӗсем ҫине алӑ ан пусӑр. Ҫӗнӗ ӗҫе вырнаҫма ӑнӑҫлӑ кун. Кӑмӑл ахаль тӑнӑ ҫӗртенех улшӑнса каять. Ухӑҫӑсен паян хӑйсене ӑнланса, пулӑшса тӑракан ҫӗнӗ юлташ тупӑнать. Нумай укҫа илесси пирки манма та юрать. Ӗҫлесе мӗн чухлӗ вӑй пӗтернӗ, ҫавӑн чухлӗ укҫа ӗҫлесе илетӗр. Кредит илме ӑнӑҫсӑр кун. Ту качакисем, паян хирӗҫле ӗҫлекенсем сире ҫӑмӑллӑнах капкӑна лектерме пултараҫҫӗ. Анчах та сирӗн тарӑхса кайма кирлӗ мар. Вӗсемпе ӑшшӑн пит ҫинчи ӑшӑ кулӑпа калаҫӑр. Укҫалла вылямалли вӑйӑсенче хутшӑнма ӑнӑҫсӑр кун. Шыв тӑкансем, пӗчӗк ачасем те ҫул ҫинче хӑрушлӑх кӗтессе пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хытӑ хӑвӑртлӑхпа вӗҫтерсе пырсан ӑнӑҫсӑрлӑха лекме пултарасси пирки ан манӑр. Тахҫанхи савнипе телефонпа калаҫнӑ хыҫҫӑн Сире тунсӑх пусма пултарать, апата пӗлсе ҫийӗр. Пулӑсен паян пурнӑҫламалли ӗҫсен шучӗ тӗнче. Ҫавна пула эсир хӑш-пӗр тӗлпулусене те каяймастӑр. Укҫана шутламасӑр тӑкаклама юрамасть. Кӑштах пуҫтарса пырсан та пӑсмӗ, шӑнса чирлеме пултарас хӑрушлӑх пур. Гороскоп сӗнӗвӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн маттур пулмалли ӗҫсем тумаллах сирӗн хисеплӗ телекуракансем. Эсир вара яланхи пекех хастар. ВКонтакте социаллӑ ушкӑнри ҫырусене вулатӑп та савӑнса ларатӑп. Мӗн тери маттур-ха эсир. Ага. Чи малтанах Алина ҫырӑвӗпе паллаштарас тетпӗр. Салам Вася тата Юля. Пире аттепе анне мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Анне яланах ӗҫлекен ҫын вилмест тенӗ. О, лайӑх каланӑ. Шкула кайма пуҫласан ӗне сума хӑнӑхтарнине манмастӑп. Аттепе анне хӑнана каятпӑр, эс вара каҫпа ӗне су, терӗҫ. Шкул ачи, пӗчӗкскер, ӗни хамран та пысӑкрах. Чӗччисене чӑлт-чалт тутарса аран суса пӗтерсе пырап. Юлашки тумлам витрене ӳкрӗ пуль. Е, е витрене чиксе хучӗ, мӗн? А! Юлашки тумлам тет, витрене ӳкрӗ анчах тет, ӗне урине витрене чиксе те хучӗ. Хапхаран аттепе анне кӗрсе тӑчӗҫ. Нимле хӑнана та кайман вӗсем. Эпӗ яваплӑха туйса ӗҫе пуҫӑнма пултарнине тӗрӗсленӗ. Ачаранах нумай ӗҫе хӑнӑхтарни халӗ пулӑшать ӗнтӗ. Паян тумалли ӗҫсем нумай, вӗсене пурнӑҫлаясса шанатӑп. Тӑван килелле выртакан ҫул ҫывӑхах мар. Ҫавӑнпа та аннене ялта нумайрах ӗҫ туса пулӑшайсан хама хам маттур теме пултаратӑп. Вӑт ҫапларах ҫыру ҫырнӑ Алина. Алина, саламлатпӑр. Елена ҫырнӑ. Унӑн ҫырӑвӗпе те тулли кӑмӑлпах паллаштаратӑп. Ырӑ ир пултӑр Юля тата Вася тесе пуҫланӑ вӑл хӑйӗн ҫырӑвне. Ҫакна каласшӑн, пысӑк ӗҫсем пурнӑҫласан та хамӑра хамӑр маттур тесе мухтама пӗлместпӗр. Вӑхӑт ҫук тенине ӗненместӗп. Вӑхӑт тупма пулатех. Кахаланмалла, ӳркенмелле мар. Пур ҫӗре те ӗлкӗрме пулать. Эпӗ хамӑн аннерен вӗреннӗ. Пӗр ӗҫпе пӗрле темиҫе ӗҫ тӑватӑп тӳрех. Паянхи кун та ӗҫ нумай. Мӗн-мӗн тумаллисене ӗнер каҫ хут ҫине ҫырса хутӑм. Ун пек ҫӑмӑл. Тата палӑртса хунисем йӑлтах пурнӑҫланаҫҫӗ. Сирӗн те ӗҫсем ӑнса пыччӑр, пур ҫӗре те ӗлкӗрме тӑрӑшӑр, тесе пӗлтернӗ Елена Атаманова. Елена, чӑннипе хам та сӑнанӑ эпӗ. Тепӗр чухне эпир питӗ сӑпайланатпӑр. Ҫапла кӑштах мухтанса илме те вӑтанатпӑр. Тен, ҫак йӑларан хӑтӑлмалла пирӗн хуллен. Любовь ҫырнӑ. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Сирӗнпе куна пуҫлама питӗ хавас. Ҫынна пӗр-пӗр ырӑ ӗҫ туса парсан вӗсем мана тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Вӑл та савӑнтарать. Ҫав эпӗ пулӑшса тунӑ ӗҫ мала тухрӗ пулсан хама хам мухтатӑп вара. Ҫав маттур сӑмах вӑл темле ылтӑнран та паха. Вӑл малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват парать, ҫунат хушать, ҫӗнӗ ӗҫ тума хавхалантарать. Анчах та пуҫлӑхсенчен ҫак маттур текен сӑмаха илтме питӗ йывӑр. Темшӗн каласшӑн мар вӗсем хальхи вӑхӑтра ҫак асамлӑ сӑмаха. Манӑн вара ҫапла калас килет. Енчен те ӗҫ тухӑҫлӑ пултӑр тесен ҫыннӑн хӑйне хӑй яланах мухтамалла. Вот. Курӑр-ха, мухтамалла ҫав. Мӗн интереслӗ сӑмахсем ҫырса пӗтернӗ любовь. Ага. Пӗр-пӗрне мухтасасан, сӑмахран, ырӑ сӑмах каласасан, вӗсене ҫутатлантарса яма пулать, малалла хавхалантарма пулать. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуракансем, эсир те паян ҫывӑх ҫынсене маттур тесе калӑр, тен, ҫак сӑмах вӗсене пысӑк ӗҫсем тума хавхалантарӗ. Хавхалантарса ӗнтӗ ҫӗнӗ вӑй-хӑват хушса, паллах, тата та интереслӗрех, татах та пысӑкрах ӗҫ тума тапаланӗҫ вара вӗсем. Ку вӑл пуриншӗн те усӑллӑ пулӗ, паллах. Тепӗр чухне ӗнтӗ тӗкӗр умне тӑрса ҫапла алла пуҫне хурса ҫакӑн пек тумалла, ҫапла шӑлмалла, маттур, маттур темелле. Иртен пуҫласа каҫчен ҫапла шӑлса тӑмалла пӗр-пӗр ырӑ ӗҫ тусассӑн. Килӗшетӗп санпа, Вася. Халӗ вара маттур юрӑҫсене итлемелли самант та ҫитрӗ. Тинех, тинех. Тинех Вася паҫӑрах кӗтсе ларать, ҫавӑнпа та халех эфира илемлӗ йӑрӑ кӑларатпӑр. Шуса тухрӗ кӗмӗл тӗслӗ уйӑх, Хыҫҫӑн ҫӑлтӑрсем выля-выля. Эп нивушлӗ курмӑп сана урӑх, Уйрӑлсах каятпӑр-ши ҫапла? Эп нивушлӗ курмӑп сана урӑх, Уйрӑлсах. Каятпӑр-ши ҫапла, хурланать ман чӗре. Пӗр-пӗччен утнӑҫем ҫав тери инҫетре. Мана сансӑр кичем, хурланать ман чӗре. Пӗр-пӗччен утнӑҫем ҫав тери инҫетре. Мана сансӑр кичем. Ҫуркунне санпа паллашрӑм чунӑм, Ҫултан ҫырла татса. Кӗр ҫитсен пӗрле пулмашкӑн ҫунтӑм, Хӗл ларсассӑн кайрӑн уйрӑлса. Кӗр ҫитсен пӗрле пулмашкӑн ҫунтӑм, Хӗл ларсассӑн кайрӑн уйрӑлса. Мана мӗншӗн савни? Эс пӑрахрӑн савма, Юратсан уйрӑлни ҫунтарать чунӑма. Мана мӗншӗн савни? Эс пӑрахрӑн савма, Юратсан уйрӑлни ҫунтарать чунӑма. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ ҫийӗн-ҫийӗн, нимӗн те сисмеҫҫӗ-ши пачах? Пурпӗрех шанатӑп эсӗ ҫитӗн, иксӗмӗр тӗл пулнӑ вырӑнах. Пурпӗрех шанатӑп эсӗ ҫитӗн, иксӗмӗр тӗл пулнӑ вырӑнах. Каҫарсам ҫийӗнчен, кӳрентернӗ пулсан, чун кӗтет кунсерен. Каялла таврӑнсан, каҫарсам ҫийӗнчен, кӳрентернӗ пулсан, чун кӗтет кунсерен. Каялла таврӑнсан. Тепӗр хутчен ырӑ ир пултӑр тетпӗр хисеплӗ телекуракансем. Эфирта ир пулсан каларам сирӗнпе халӗ те эпир-ха Вася Вася. Юлия Адюкова. Маттурлӑх ҫинчен калаҫнӑ май манӑн телекуракансене маттур ҫамрӑкпа паллаштарас та килет-ха. Пирӗн тӗпеле ҫав тери пултаруллӑ, ҫав тери маттур ҫамрӑк килсе ҫитрӗ. Вӑл президент грантне ҫӗнсе илнӗ Хусканура пул ятлӑ проекта пуҫарса янӑ пултаруллӑ ҫамрӑк Анастасия Мартышкина. Настя, ырӑ ир пултӑр. Каласа пар-ха, мӗнлерех пуҫланчӗ санӑн паянхи кун? Ырӑ ир пултӑр. Сире паянхи кун курма питӗ хавас. Кун пек ир иртни те маншӑн питӗ хавас. Хусканура пуҫларнӑ паянхи ире. Чӑнах та, чӑнах та. Каласа пар-ха, ҫак проект ятне тата ҫак проекта эсӗ мӗнлерех ӑса кӑларнӑ-ха? Кунта ӗнтӗ пӗртак темиҫе ҫул каяллах каяс пулать пулӗ, лайӑх каласа парас тесессӗн. Волонтер ҫулӗ ҫине тӑтӑм эпӗ, мӗнле университет ҫулӗсем пуҫланчӗҫ, ҫав ӗҫпе питӗ вӑйлӑ кӑсӑкланса карӑм. Варанти кросс наци, чупмалли тӗрлӗрен мероприятисенче ГТОра пулӑшса пынӑ май пирӗн кунран-кун ҫын пек сиплӗхпа сывлӑх патне питӗ тимлӗн. Ҫав япаласене пӑхакан ушкӑн пухӑнчӗ. Вара ӗнтӗ эпир хамӑра сывлӑха упракан упрасси ҫинчен аса илтерес комитет тесе ят патӑмӑр. Вара ӗнтӗ пӗр республика шайӗнче иртекен мероприятисемсӗр пуҫне тата хамӑр та тӗрлӗрен квестсем, вӑйӑсем ирттере пуҫларӑмӑр. Вара ӗнтӗ пирӗн ҫапларах девиз пулса тухрӗ. Хамӑр ҫамрӑк чухне еплерех хамӑра тытатпӑр, ҫавӑн пекех пирӗн кӑмӑл-туйӑмсем кайрах пулаҫҫӗ. Ҫак пӗтӗм аслӑрах ҫулсенче. Ҫак ӗнтӗ пӗтӗмӗшпех эпир хамӑра мӗнле апат ҫиеппӗр, хусканура мӗн чуль вӑхӑт ирттере пӗтӗмӗшпех ҫавӑнтан килет тесе шутларӑмӑр та ӗнтӗ. Вара ҫав девизпа эпир мероприятисем тӑвата пуҫларӑмӑр. Чӑнах та шутласа пӑхсассӑн эпир ҫамрӑк чухне халех суйлав тӑватпӑр. Пирӗн кайран аслӑрах ҫулсенче вӑхӑтсем больница ҫине пӗтеҫҫӗ, тухтӑрсем шыраса, эмелсем шыраса е эпир кӑсӑкланса кӑмӑла хӑпартакан, чӑнах та хамӑра хавхалантаракан япаласем тӑватпӑр, ҫавӑн пек вӑхӑт ирттеретпӗр. Вара ӗнтӗ ҫак пӗтӗм мероприятисем темиҫе ҫул иртсе пынӑҫемӗн ҫакӑн пек пӗр проекта пухӑнчӗҫ те тесе калама пулать пуль ӗнтӗ. Мӗнлерех ятне тупни пирки тата тепӗр истори. Чи пӗрремӗш форум пулнӑччӗ манӑн. Ун чухне те пӗрремӗш курс хӗрачи, ҫап-ҫамрӑк. Севастопольти хамран аслӑрах, опытлӑрах хӗрпе паллашнӑччӗ. Вӑл мана ҫавӑн чухне сӑмахсем каларӗ ҫав пӗрремӗш форумра. Настя терӗ, нихҫан та терӗ пӗр вырӑнтан тӑр терӗ, малалла-малалла пыр терӗ, хӑвна ӳстерсе пыр терӗ, вара ӗнтӗ хусканура пул терӗ. Ҫак хусканура пул сӑмахсем вӗсем манпа пӗрле пӗтӗм студент ҫулӗсемпе пӗрлех алла тытӑнса пычӗҫ теме пулать пуль ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ проект ятне те кӗрсе юлчӗҫ. Ӑнланмалла. Ҫак ӗҫре сана кам пулӑшрӗ-ха? Проект ҫырма та пӗлмелле вӗт-ха ӑна. Чӑнах та пӗлмелле, вӑл питӗ пысӑк искусство теме пулать. Чи малтан ҫак япалана пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен канашӗ пуҫласаччӗ. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑччӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫав ҫулсенче ун пекех информаци ҫук, веҫех хамӑран, хамӑрӑн тупмалла, хамӑрӑн пӗлмелле. Вара ӗнтӗ пӗр питӗ вӑйлӑ кӑсӑкланнӑ мӗншӗн тесессӗн чӑнах та пӗрремӗш курсрах астӑвап, ачасемпе пирӗн тӗнчене лайӑх енне улӑштаракан япаласем тӑвас килетчӗ. Анчах та ӗнтӗ вӗсене пысӑк шайба, ҫавӑн пек хитре лайӑх шайба тӑвас тесессӗн грант поддержки питӗ кӑмӑллӑ пулатчӗ. Вара ӗнтӗ эпир ҫавӑнта студентсен канашӗнче вӑй хуракансемпе пӗрле ҫак ӗҫе тӗпче пуҫларӑмӑр. Кайран ӗнтӗ тата университета пула тӗрлӗ те тӗрлӗ хулана, тӗрлӗ форумсене ҫитме май пулчӗ ун чухне. Вара ӗнтӗ пӗтӗм Раҫҫей активисчӗсемпе, студенчӗсемпе форумсенче тӗл пулса вӗсем патӗнче проект ӗҫӗ еплерех йӗркеленине курса, тӗпчесе килсе Чӑваш Республикинче пӗрле тӗпчеттӗмӗрччӗ тата ачасемпе. Вара ӗнтӗ ҫак форумсемпе студентсен канашӗпе пӗрле чӑнах та пӗчӗккӗн ҫырма вӗрентӗмӗр. Тата ман уйрӑмах сире форум пирки каласа парас килет. 2018 ҫулта Самара тӑрӑхӗнче пӗтӗм ҫамрӑксем Поволжьерен пуҫтарӑннӑччӗ. Вара ӗнтӗ унта чӑнах та хӑнӑхман условисемччӗ. Эпир палаткӑсенче вӗренеттӗмӗрччӗ, палаткӑсенче ҫывраттӑмӑрччӗ. Эпир хирти апат ҫинӗ. Вара ӗнтӗ чӑнах та ҫав хӑнӑхман условисенче ҫак хусканура пул проект вӑл темле питӗ хитре сӑрӑсемпе выляса карӗ пуль пек туйӑнать мана ҫавӑн чухне. Чӑнах та унта вара ӗнтӗ хӑйсен ӗҫне, проект ӗҫне питӗ лайӑх пӗлекен экспертсем пурччӗ. Вӗсен ҫумӗнче ҫак проект чӑнах та ӳсрӗ. Унта та грант илме май пурччӗ, анчах та пӑртак кӑна ҫитмерӗ. Вара ӗнтӗ эпир килтӗмӗр. Ҫак хиртен таврӑннӑ хыҫҫӑн тенӗ пек президентсен грант фончӗ конкурс йӗркеленине пӗлтӗмӗр. Вара эпир чӑнах та нумай тумарӑмӑр. Ҫаплах заявка ҫырса ятӑмӑр. Вара нумай та пулмарӗ ҫаплах. Пире эсир ҫӗнтертӗр тесе килчӗ те ӗнтӗ ҫыру. Савӑнӑҫлӑ ҫыру. Палӑртса хӑвармалла, хусканура пул проект виҫҫӗмӗш ҫул ҫак президент грантне ҫӗнсе илет. Ку унта анӑн ҫитӗнӳ те пысӑк, Настя. Ҫак виҫҫӗмӗш хут вӑл ҫапларах гранта ҫӗнсе илессине шаннӑ-и-ха? Чӑнах та шаннӑ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн пӗрремӗш ҫулхинех питӗ лайӑх волонтерсен команди йӗркеленчӗ. Университет поддержка парсах тӑрать, студентсен канашӗпе пӗрле тачӑ ҫыхӑну тусах ӗҫлетпӗр. Тата ӗнтӗ чи хакли пирӗн студентсем, ҫамрӑксем ӑна питӗ вӑйлӑ чунран юратрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн кунта сывлӑха упрамалли мелсем кӑна мар, кунта тата ҫынсем пӗр-пӗринпе паллашаҫҫӗ, туслашаҫҫӗ. Тата вӑл вӗт-ха питӗ хавхалантарать пӗр ушкӑнра результатсем патне пӗрле пыни. Вӑл малалла туртать, малалла тума-тума вӑй парса пырать. Ҫавӑнпа чӑнах та шаннӑ ку япалана. Нумаях пулмасть Шупашкарта пирӗн тепӗр конкурс иртрӗ. Эпир Шупашкар хулин пуласлӑхӗ ятлӑ вӑл. Ҫак конкурсра та Хусканура пул проекта чи лайӑх спорт проекчӗ шута ята ҫавӑн пекех куракансем кӑмӑлланӑ проект. Ята ҫӗнсе илчӗ. Ҫак конкурса эсир мӗнлерех хутшӑнтӑр-ха? Вот хӑвӑр та шутланӑ-и-ха ҫак конкурсра та ҫитӗнӳ пуласса? Ҫитӗнӳ пулассине чӑнах та шаннӑ, мӗншӗн тесен эпир икӗ ҫул хутшӑннӑ, анчах та ӗнтӗ каллех пӑртак-пӑртак ҫитсе пыман ӗнтӗ. Халь вара виҫҫӗмӗш ҫулхине чӑнах та ҫакӑ якалса карӗ пуль. Чӑнах та пирӗн ҫинчен нумайрах пӗлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне каласа параҫҫӗ хутшӑнасси пирки вара поддержка пысӑкланса пынӑ. Хальхинчен те вара ҫӗнтерессе чӑнах та шаннӑ эпир. Виҫҫӗмӗш ҫулхине ҫак номинацинче ҫӗнтересси пулчӗ. Хусканура проект ӗнтӗ вӑл ытларах студентсем валли пулӗ-ха? Целевая аудитория текен раздел пур заявкӑсенче. Унта пирӗн 14 ҫултан пуҫласа 30 ҫулччен таран тесе ҫырнӑ ҫамрӑксем. Вот мӗн тӑваҫҫӗ-ха вӗсем? Я пурпӗрех ӑнлансах ҫитейместӗп-ха. Вот тӗплӗнрех каласассӑн, ҫак проект мӗнле унпа усӑ курмалла, кам усӑ курма пултарать, мӗнлерех проект вӑл? Кашни уйӑхра пирӗн студинче, пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче студи пур. Спортзал теме пулать ӗнтӗ урӑхларах каласассӑн. Ага, спортзал. Спортзал. Ҫавӑнта 15 ача пуҫтарӑнать. Ҫак ачасен тӗп тӗллевӗ вӗсен хӑйсен сывлӑхне упрама вӗренесшӗн тата ҫак упрамалли мелсем тупасшӑн. Кирек епле 15 ҫын та эсир суйлатӑр ҫак ҫын. 15 ҫын. Вӗсем, паллах, ӗнтӗ хӑйсем заявка яраҫҫӗ. Заявка сирӗн пата. Малтан заявка Акӑ манӑн спортпа туслашас килет. Эпӗ сирӗн пата заявка ятӑм. Суйласа илтӗр. Эп халь спортзалта малалла мӗн пулса иртет-ха манпа? Халӗ вара пирӗн волонтерсен команди сире весы ҫинче виҫеҫҫӗ. Сирӗн ҫинче калама юрать пуль? Паллах, паллах. Ну, ҫапла тейӗпӗр. Весы ҫинче виҫеҫҫӗ. Весы ятарлӑ. Вӑл пирӗн кӗлеткере мӗн чуль шыв пулнине кӑтартать, жир пулнине кӑтартать. Тата пирӗн ростпа вес еплерех пӗр-пӗринпе ҫыхланнине кӑтартать. Йӗркеллӗ-ши, йӗркеллӗ мар-ши показательсем ҫавна пӑхма пулать. Мӗн чухлӗ юн? Мӗн чухлӗ юн иккенне халех калаймас-ха, тепӗр темиҫе ҫултан калать те пӗлтеп-ха та эпӗ. Тата вӑл пире кӑтартать пирӗн кӗлетке хамӑрӑн организм хамӑра миҫе ҫула туйнине те. Ҫыннӑн ҫын сӑмахран ҫирӗмре пулма пултарать, а шалти организм хӑйне вуниккере туйма пултарать. Вуникке самый пӗчӗк показатель, вӑл лайӑх шутланать. Вара эпир ҫакна пӗлсе кайран фитнес-тестсем тӑватпӑр. Фитнес-тестсем ӗнтӗ пирӗн планка, стульчик тата наклон упражненисенчен тӑраҫҫӗ. Вӑхӑтпа ҫын вара ҫак вессипе фитнес-тестсем хыҫҫӑн хӑйӗн малтанхи старт пӑнчине палӑртать. Вӑл мӗнле килнине, еплерех унӑн халь сывлӑх уровеньте ҫавна веҫ паллӑ пулать. Кайран ӗнтӗ вара эпир теори патне куҫатпӑр. Кунта пирӗн экспертсем пур. Пӗрремӗш лекци пирӗн Наталья Кошелева врач-нутрициолог ертсе пырать. Вӑл кунӗпе еплерех апат ҫимеллине, ҫав апат ҫинине еплерех йӗркелемеллине, мӗнскер ҫимеллине веҫ каласа палӑртса хӑварать. Вӑл халь спортзалта эпир тӑратпӑр. Спортзалта эпир тӑратпӑр. Эпир хитре ҫавӑн пек гимнастика коврикӗ ҫинче ларатпӑр. Пирӗн умра эксперт калаҫать. Эксперта вара ӗнтӗ ыйту пама пулать. Чӑнах та пӗтӗм кӑсӑклантаракан япала ҫине вӑл хурав тупса парать ҫавӑнтах. Кайран вара ӗнтӗ апат пирки пӗлнӗ хыҫҫӑн, ҫак япалана пуҫра вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн пирӗн иккӗмӗш лекци пулать. Кунта пирӗн мастер спорта Полина Федорова выступать тӑвать. Вӑл каласа парать, еплерех-ха ҫав спорта пирӗн пурнӑҫа кӗртсе ямалла, еплерех-ха ун патне хӑнӑхмалла, епле-ха ӑна юратма вӗренмелле, епле-ха туслашмалла. Вара ӗнтӗ ҫакӑн пек теори илнӗ хыҫҫӑн эпир пӗчӗккӗн куҫатпӑр чи интереслӗ тапхӑр патне теме пулать пуль. Эпир эрнере иккӗ студенчех тӗл пулатпӑр. Эрнере иккӗ студенче тӗл пулса пирӗн тренировкӑсем пуҫланаҫҫӗ. Ӑна пирӗн студи руководителӗ ирттерет Устинова Катерина. Тренировкӑсем кашнинче уйрӑлса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен. Пирӗн йога элеменчӗсем пур, стретчинг элеменчӗсем пур тата ытти те сывлӑха упрама, сиплеме пулӑшакан упражненисем. Вара ҫакӑн пек пирӗн сакӑр заняти иртет. Тата занятисемсӗр пуҫне, залтисӗр пуҫне эпир бассейнта тӗл пулатпӑр, каток ҫинче кунькипе арнӑ чухне те тӗл пулатпӑр. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр пире. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Пӗтӗмпех тӳлевсӗр. Вара ӗнтӗ ҫак сакӑр тренировка, бассейн тата каток хыҫҫӑн эпир тепре тӗл пулатпӑр та студенче эпир тепре весы урлӑ тухатпӑр, весы ҫинче виҫӗнетпӗр тата эпир тепре фитнес-тестсем тӑватпӑр. Вара чӑнах та пирӗн хутшӑнакансем уйӑх хушшинче мӗнле ӗҫленине, еплерех хӑйсене лайӑхлатнине питӗ лайӑх кураҫҫӗ. Чӑнах та цифрӑсемпе питӗ хитре картинка тухать. Такамӑн вес чакать, такамӑн мышцӑсем вӑйланаҫҫӗ, кӑна пирӗн весӗсем кӑтартаҫҫӗ. Шыв лайӑхрах организмра ҫӳре пуҫлать. Чӑнах та питӗ хавхалантарать. Вара ӗнтӗ ҫын уйӑх хушшинче кӑна мӗнле пысӑк результатсем патне ҫитме пултарнине хӑйне курса чӑнах та хавхалантарать, вара ҫавӑ пулӑшса пырать ӑна малалла. Малалла хӑй тӗллӗн. Малалла хӑй тӗллӗн. Пирӗн тата сывлӑх дневникӗ пур. Вара ӗнтӗ унта чӑнах та пӗтӗм теорине ҫырса пыраҫҫӗ. Хӑйсене мӗскерлӗ пуҫра ҫӗнӗ. Мысльсем пулнине те ҫырса пыраҫҫӗ. Вара чӑнах та кайран ҫын килте хӑй тӗллӗн ҫав дневникне уҫать, курать, аса илет, хавхалантарать тата ӗнтӗ вара хавхаланать. Вара ӗнтӗ малалла та хӑйне ҫакӑн пек мотиваци парса пырать, хавхаланса пырать. Мӗнле-ха ҫак 15 ҫын хушшине лекмелле? Вот заявка ҫырмалла. Мӗнле? Сирӗн пата тӗрӗс заявка. Мӗншӗн 15 ҫын анчах? 15 ҫын эпир ӗнтӗ суйларӑмӑр ҫакӑн пек число, мӗншӗн тесессӗн тренерӑн пурне те курса ӗлкӗрмелле. Зала урӑх ҫын вырнаҫмасть. Зала вырнаҫать. Залӗ пӗчӗккех мар, вырнаҫать. Анчах та эпир сахалрах ҫын илетпӗр, мӗншӗн тесессӗн пире мӗнле каламалла ӗнтӗ... Пахалӑх ҫине ӗнтӗ эсир тимлӗх уйӑратӑр. Пире мӗнле каламалла цифрӑсем те хӑйсен рольне выляҫҫӗ, ним те каламастӑп, анчах та ӗнтӗ пирӗн кашнийӗшне питӗ лайӑх ӑнлантарса, кашнийӗшне кӑтартса чӑнах та лайӑх результат патне илсе ҫитерес килет. Ҫавӑнпа 15 ҫын. Мӗнле майпа суйлатӑр-ха? Вот калӑпӑр, тен, тен манӑн виҫе вӑл центнера яхӑн. Ман пеккисене илетӗр-и е вот вӑтам ҫынсене анчах, ну, вӑтам унта вот ҫӳллӗшӗ, калӑпӑшӗ, сарлакӑшӗ мӗнлерех ҫынсене йышӑнатӑр хӑвӑрӑн ушкӑна? Мӗнле заявка ҫырмалли ҫинчен малтан палӑртса хӑварсассӑн ВКонтакте сайт ҫинче пирӗн социаллӑ сетьре пур группа «Будь движение» ятлӑ, унта пурте кӗрсе пӑхма пултараҫҫӗ, пурне те чӗнетӗп кӗрсе пӑхма. Унта пирӗн интереслӗ статьясем те тухаҫҫӗ. Унта халь ӗнтӗ черет тӑраҫҫӗ пуль-ха халь? Черечӗ пур ӗнтӗ, чӑнах та, паллах. Вара ӗнтӗ ҫавӑнта пирӗн кашни уйӑхра группа пуҫланас умӗн новость тухать. Унта регистраци уҫӑлать. Вара ӗнтӗ ҫав ссылка тӑрӑх куҫса вопроссем ҫине ответ парса хуравласа ӗнтӗ вара заявка каять. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн пуринпе те, кам пӗтӗмӗш заявка хӑварнӑ пуринпе те пирӗн волонтерсем ҫыхӑнаҫҫӗ. Мӗнле каламалла, малтанхи ҫав палӑртмалли ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ, вара ӗнтӗ эпир малалла пыратпӑр. Пирӗн ӗнтӗ, мӗнле каламалла, питӗ вӑйлӑ операцисем пулнӑ, питӗ вӑйлӑ, мӗнле каламалла, спецификӑллӑ сывлӑхлӑ ҫынсене шел пулин те пӗр илейместпӗр, мӗншӗн тесен вӗсене урӑхларах услови кирлӗ. Пирӗн ӗнтӗ сывлӑхпа йӗркеллӗ ҫынсемех ҫав сывлӑха упраса юлас текен шухӑшлисем. Ӑнлантӑмӑр, ӑнлантӑмӑр. Пандеми вӑхӑтӗнче сирӗн проект мӗнлерех ӗҫлерӗ-ха? Пӗр-пӗринпе хутшӑнма юрамасть теҫҫӗ. Онлайн. Онлайн. Онлайн чӑнах та эпир халь ӗнтӗ дистанционно форматла иккӗмӗш раз куҫрӑмӑр, иккӗмӗш хутчен каллех ҫавӑнта. Халь ӗнтӗ хӑнӑхмалла япала пулчӗ вӑл. Малтан пӑртак йывӑртарахчӗ чӑнах та, мӗншӗн тесен пӑртак кӗтменрех пулса тухрӗ. Чӑнах та ҫак формат вӑл ҫынран питӗ вӑйлӑ вӑй-хӑват ыйтать. Мӗншӗн тесессӗн кунта хӑвӑн ҫинче пӗтӗм ответственность хӑвӑн ҫинче. Анчах та ӗнтӗ результатсем питӗ лайӑхчӗ. Эпир волноваться тунӑ чӑнах та, анчах та питӗ лайӑх пулса тухрӗ. Вара ӗнтӗ эпир социаллӑ сетьра беседа тӑватпӑр. Беседа тетпӗр ӗнтӗ халӗ пӗр ҫав япалана. Ҫав беседӑра вара пирӗн тӳрӗ эфирсем иртеҫҫӗ экспертсемпе. Унта вӗсем ҫаплах хурав тупаҫҫӗ, каласа параҫҫӗ пӗтӗм информацине. Вара ӗнтӗ ун хыҫҫӑн пирӗн ятарлӑ ҫырса хунӑ видеозаписьсем пур тренировкӑсемпе. Ҫавна ярса паратпӑр, участниксем тӑваҫҫӗ. Вара ӗнтӗ вӗсем пире кайран ҫав беседкӑнах фото тата видео отчет туса хӑйсен килте урамра хӑш-пӗрисем ҫав тренировка ирттереҫҫӗ. Чӑнах та унта пӑхан та кӑҫта кӑна тупмаҫҫӗ пирӗн участниксем хӑйсем валли хавхаланмалли вырӑн питӗ хавас ҫав япалана курма. Вара ӗнтӗ эпир пӗрле вӗсемпе савӑнатпӑр ҫав фото-видеосене пӑхса. Кайран ӗнтӗ вӗсем малтан та фитнес-тестсем тӑваҫҫӗ, кайран ӗнтӗ килте тӑхӑр тренировка е урӑх ҫӗртре тӑхӑр ҫав тренировка тухнӑ хыҫҫӑн тепре фитнес-тестсем тӑваҫҫӗ. Вара ӗнтӗ эпир пӗрле вӗсен результачӗсене курса чӑнах та киленетпӗр. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх хусканура пул проектпа килӗшӳллӗн шкул ачисем валли тӗрлӗ ӑмӑртусем иртеҫҫӗ, тӗрлӗ викторинӑсем иртеҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Иртеҫҫӗ. Чӑнах та иртеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫулхине эпир шкул ачисемпе эстафета евӗр япала ирттернӗччӗ. Ун чухне пире питӗ хавас кӗтсе илчӗҫ. Пирӗн волонтерсемпе вара эпир кайса мӗнле каламалла, ун чухне 11-мӗш класс ачисемччӗ. Вӗсем ӗнтӗ ЕГЭ патне хатӗрленсе пӑртак ывӑннӑччӗ пуль. Вара ун чухне вӗсем питӗ хаваспа спортзалта питӗ ҫам пек вӑй-хӑватпа выляса, мӗнле каламалла, хавхаланчӗҫ пуль те ӗнтӗ. Вара ҫакӑ та пире ҫак мӗнле калама, настроение чӑнах та малалла та малалла тума тата тӗрлӗрен те тӗрлӗрен ҫамрӑксен категорисемпе ӗҫлеме хавхалантарса пырать. Эпир паян, Настя, ятарлӑ темӑпа калаҫрӑмӑр. Ҫак ҫулталӑкра эсӗ хӑвна мӗнле ӗҫшӗн маттур тесе калама пултаратӑн? Шутласа пӑх-ха вара. Эсӗ ӗнтӗ тахҫанах хӑвна маттур теме пултаратӑн. Кӑҫал вара. Ну, хама маттур тесен те калама калаймастӑп чӑнах та. Проектпа ҫыхлантарсассӑн кунта командӑсӑр маттур тесе пулаймастӑн. Кунта чӑнах та ҫав ҫыхӑну пулмасассӑн йывӑртарах. Ҫавӑнпа кунта ӗнтӗ эпир пурте маттур. Кӑҫалхине илсессӗн Ҫак... Сессисен яланах пиллӗкпе хупланать пуль-ха, хупӑнать. Хальхи хутчен пиллӗкченччӗ-ха. Хальхи хутчен чӑнах та пиллӗкчен, пиллӗкпеччӗ, ҫавӑн пекех пӗтерессе шанатӑп ӗнтӗ. Мӗншӗн маттур тесе каламалла-ши ӗнтӗ, мӗнле каламалла? Ҫак проекта малалла та ҫӳлелле ҫӗкленишӗн чӑнах та виҫҫӗмӗш хутчен грант выляса илнӗшӗн командӑпа тачӑ ҫыхӑну тытса пӗрле ӗҫленӗшӗн ҫак тӗнчене нумай мар пулин те нумай-нумай мар-и лайӑхрах енне улӑштарнишӗн чӑнах та ҫавӑншӑн маттур тесе калама пултарап пире. Малашнехи тӗллевсем мӗнлерех санӑн? Тӑваттӑмӗш ҫул ҫак проект президент грантне ҫӗнсе илме пултарать-и? Тӑрӑшсассӑн. Ҫӗнсе илме пултарать тесе калама пултарап. Апла пулсассӑн тӑваттӑмӗш ҫулта эсир ӑна тӑратасшӑн заявка ярасшӑн ҫапла ведь? Питӗ тӑрӑшатпӑр. Кирлӗ, кирлӗ япала вот питӗ лайӑх тӗплӗн ӑнлантартӑн. Тӗрӗссипех те кирлӗ япала. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек проектсен вӗсен ҫӗнтермеллех. Чӑннипех те усӑллӑ ӗҫ тӑватӑр. Тӑрӑшатпӑр. Тавтапуҫ. Настя, сана малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Сывпаллашмалли самант та ҫитсе пырать. Ман шутпа санӑн тӑван тӑрӑха, тӑван яла та салам ярас килет. Ҫапах халӗ сана Май паратпӑр. Сӑмах, сӑмах кӗтетпӗр. Кам патне салам ярасшӑн-ха эсӗ паянхи кун? Тавтапуҫ. Манӑн ӗнтӗ хамӑн юратнӑ Патӑрьел районне, Ҫӗнӗ ялне питӗ пысӑк хавас, питӗ кӑмӑллӑ пысӑк салам ярас килет. Ырӑ кун сунатӑп пурне те. Кам паллать, кам юратать, Пурне те салам те. Пурне те салам. Тепӗр хут. Кунта вара пирӗн пата сӑвӑ та ҫитсӗр Алина Николаева ҫырса янӑ сӑвӑ. Салам, ирхи кайӑксем! Тулӑ пӗрчи тупнисем, ир-ирех ӗҫ тӑвакан, ӗҫчен маттур пулакан. Ӗҫчен ҫынна ял савать, ырӑпа ӑна мухтать, хама-хам маттур теме, аван мар та пек темме. Ҫынна пулӑшма хавас, ӑна пит хавхалантарас. Ҫавӑншӑн маттур-ши тен? Ун пирки чӑнах илтеп. Эпӗ тӗрлӗ уявра саламлатӑп сӑвӑлла. Ачасем те ман шкулта ҫыраҫ сӑвӑ хаваспах. Аван марах мухтанни, сӑпайлах мар калани. Ҫакӑншӑн эп савӑнап, савӑннӑ чух йӑл кулап. Килте вара тӗпелте аппаланап кукӑльпе. Кӑпӑшка вӗт кукӑльсем, чӑннипех те тутлисем. Килӗр пӗрре хӑнана, атту мухтанни кӑна. Ай, питӗ чаплӑ сӑвӑ, Алина, тавтапуҫ ҫакӑн пек чаплӑ сӑвӑшӑн. Чӑннипех те маттур эсир. Лена Кириллова та паян хастар хӑйӗн шухӑшне ҫырса пӗлтернӗ, апла пулсассӑн паллаштаратӑп. Ырӑ ир пултӑр, Юля тата Вася. Ӗҫсем чӑнах та питӗ нумай. Хӑш чухне ӑҫтан пуҫлассине те пӗлместӗп. Анчах та мана яланах хут ҫине мӗн-мӗн тумаллине ҫырса хурсан уйрӑмах ҫӑмӑл пурнӑҫлама. Пӗр-пӗр пысӑк ӗҫ тусан вара хама чӑннипе те маттур тесе калас килет. Хӑвна хӑв мухтамасан никам та мухтамӗ тет. Ну, эпир вара мухтатпӑр, тепӗр хут калатӑп ӗнтӗ. Ҫакӑн пек проектсем пӗрре мар, икке пулччӑр, виҫҫӗ пулччӑр, вуникке пулччӑр вӗсем. Чӑннипех те пӗр вырӑнта ан тӑрӑр, яланах хусканура пулӑр. Тавтапуҫ паянхи кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Тавтапуҫ сире. Паянхи кӑларӑма вӗҫлемелли самант та ҫитрӗ. Паянхи кӑларӑма вара ман ҫапларах сӑмахсемпе вӗҫлес килет. Этем этеме эмел пултӑр. Ҫакӑн пек пулсассинче чипер пӗр-пӗрне хавхалантарма пултаратпӑр. Чӑнласах та маттур пулма пултаратпӑр. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, сире те паян тухӑҫлӑ кун сунатпӑр. Маттур пулӑр, кашни ӗҫрех хӑвӑр сӑпайлӑхпа палӑрма пултарӑр эсир. Эфирта тепре тӗл пуличчен паян сирӗнпе эпир пултӑмӑр. Вася Васин. Юлия Адюкова. Чипер юлар. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме. Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Пирӗн.